En ces lieux règne la gaieté. L'enclos de la pelle et l'île sont dans la joie. Hathor, que ton visage est beau. Hathor, dame de la gaieté et de la joie. Tu es revenu à filer, puisque l'étoile Sotis va réapparaître. La voilà, dans l'axe même du soleil. Et par son scintillement, elle annonce le début de la première aube de l'année, le retour d'Osiris. Regardez, le ciel devient rose. Et dans la même direction, le soleil, tel un grand lotus d'or, se lève au-dessus de mes yeux. Maintenant, puisque le signal est donné, je vais pouvoir m'emparer de l'Égypte, lui donner le baptême de mes eaux jaillissantes. Je vais répandre mes bienfaits. Le bétail qui est une terre gorgée de mes eaux, il en fruira les grains. Les récoltes seront fabuleuses. Clarté radieuse, tu combles nos cœurs. Elle vient, l'eau de la vie, Hapi. L'inondation s'empare de la Nubie et de l'Égypte. La vie, enfin la vie. Ouais, Isis, rien n'a changé. L'aube à nouveau s'est levée sur le temple doré de la déesse Hathor. Salue son apparition. Toi qui es une autre moi-même, Hathor, nous t'écoutons. Toi qui es la mère du faucon divin et du soleil, que tu portes glorieusement entre tes cornes. Ah! Tu soupires, Hathor? Cela ne te ressemble guère. Toi, la déesse de la gaieté, de la danse et de la joie, regarde ta chapelle, comme elle est gaie sous le soleil levant. Isis, regarde plutôt ton sanctuaire avant de contempler le mien. Crois-tu qu'il n'y a pas lieu de soupirer? Tes pylônes m'écrasent. Je n'étais pas présente à Philae lorsque le roi Nectanébo fit construire tes pylônes et ta salle hypostyle. Aussi, 2 rois, Ptolémée le 6e et le 8e, ont eu conscience de cet oubli et ont élevé ce petit temple pour ma consolation. Plus tard, Auguste le Romain a décoré mes murs, toujours pour apaiser ma peine. Te consoler? Oui, puisque tout ici parle de ta gloire et non de la mienne. C'est souvent la même, tu es injuste. Lis ce qui est gravé sur tes murs et tes colonnes, et que mes os ont caressé. Hathor, d'autres sanctuaires te sont consacrés. Tu es chez toi à Thèbes, à Damdara surtout, et à Memphis. Tu es même la déesse des montagnes précieuses et des pays lointains. Laisse-moi filer. Chaque année, Hathor, on t'a imploré pour que tu regagnes Philae, que tu as si souvent déserté. Lorsque tu apparaissais jadis, on t'accueillait avec des fleurs, des danses et de la musique. Écoute, tes prêtresses au sein ferme, aux chevelures bouclées, écoute-les t'accueillir, puisqu'une fois encore, toi la lointaine, tu es revenu, Philae.
sois sans cesse la bienvenue, et l'île tout entière sera plongée dans la joie. Oui, c'est vrai. Je le reconnais. Dans la joie. Comme aujourd'hui. Ces paroles sont chaudes à mon cœur. Voici Hathor apaisé. Hathor est apaisé. Cependant, moi, Iris la Grande, ne pus m'habituer à ce changement, à ce déplacement du sanctuaire. Remercie au contraire les hommes. Ton temple est là, devant toi. Il se dresse tout comme autrefois. Et ton île a toujours la forme de cette oiselle, dont les ailes, par leur vent, ont ranimé aux îles. Sans doute. Cependant, en pleurant mon époux martyrisé, je nourrissais la crue de mes pleurs. Et la vue de ta crue n'est plus qu'un souvenir en Égypte. Et s'estompe de génération en génération. Réjouis-toi, au contraire. Qu'importe si les barrages retenant mes eaux ont rompu cette poésie chère à l'imagination des hommes, puisque moi, le fleuve né du cœur de l'Afrique profonde, je deviens maintenant régulièrement et pour toujours le grenier de l'Égypte. Tu n'as pas toujours tenu ce langage. Tu aimais nourrir la terre égyptienne à ta fantaisie. Toi, ô Hapi, qui as donné l'Égypte au monde. Je l'offre dès lors aux Égyptiens. N'ai-je pas le droit d'être changeant, à l'image de mes eaux qui passent du vert au rouge, du vert des hautes herbes arrachées Amérique du Soudan, au limon rouge provenant des boues africaines? Lorsque tu débordais, tes eaux dispensaient la vie à tes rives. Je dilapidais mes richesses, car plus de la moitié de mon flot allait se perdre dans la mer. J'étais trop généreux et souvent trop avare. Quand je ne débordais pas, la famine s'installait. Mais il y a plus encore. Autre chose? Maintenant, grâce à mes eaux bouillonnantes, la lumière et la force améliorent la vie de l'Égypte. Pourquoi t'es-tu laissé dompter? N'est-ce point pour l'intérêt de tous? L'âge est venu, la fatigue aussi. Elle est longue, tu sais, ma course de 6600 kilomètres, pour parler comme les vivants aujourd'hui. Je les approuve. Qui cela? Les hommes et les femmes du monde entier qui se sont ligués et entraînés pour sauver ton temple et le transporter jusqu'ici. Il n'empêche que j'aimais voir mon temple se mirer dans tes eaux.